Аатым Костя диэн. Тоҕо киин диэн вообще? Туох качестволар баалларбыта киһиэхэ. Онон целеустремленность диэн Туох силэрди? Эр киһи сааһынан тардыныахтаахпыт да. Управление киирэн, управление киирдэххэ төбөнөр үлэлиир буолар. Этин мээнэ хамнаһа буолар. Ол Кадр уһугуннум дии. Аары күтэ олоробут. Конкуренция көрдүгэн. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэрим, бүгүн рубрикабыт Күүскэх шоу. Күүскэх шоу диэн үс упражнениеҕа максимальный результат көрдөрүү. Бастакы жим лежа максимальный, уонна кис тардыныы максимум количество раз, уонна үһүс бицепскэ көтөҕүү. Бүгүҥҥү ыалдьытым кини предприниматель, духовный наставник Константин Кин Сусоев. Бэйэн Аатым Костя диэн Сусоев. 33 саастаахпын, уонна Төхтүргэ предпринимательбын. Ыйааһыным 70 килэ, дьарыктамматаҕым биир ый буолла. Тоҕо киин диэн вообще? Маҕаһыын аата да. Атаха, тоҕо вообще? Ону хайдах булбуккунуй? Киин Центрга турар. Төхтүргэ Өктөмҥө уонна Чапаевка үлэлии сылдьабыт, онно маҕаһыыннар барыта маннык центрга тураллар. Онно маннык толкуйдаан-толкуйдаан баран киин диэн аатын астарбаайбыт диэн. Ким толкуйдаабыт? А? Толкуйдуурбутугар мин толкуйдаабытым. Элбэх быыбар баара да. Элбэх быыбар. Антон маннык Оо, аны көр, икки тох такыл буолуохтаах ону киин эбэтэр маннык дьиҥ. Иккис тугу? Оннук вариант суох этэ. Сразу киин диэн кэлбитэ. Били туох качестволар баалларбыта киһиэхэ. Онон целеустремленность диэн маннык төбөр сыртаай. Ону кытта били маннык маҕаһыыны уонна центрга турар хайдах холбуохха сөбүй диэн толкуйдаан этэ. Маннык киин диэн. Разминкалны. Бастаан жим. Төһө жимнэ диһаны былааны. Это пока это. Көрөхпүт. Жиммыт былаана туох. Маннык ватбиф. Олох хайаан даҕаны туох гымматах. Атаҕын положение хайдах баҕар. Таасын көтөҕүөххүн сөп. Самый максимальное ыйааһыны жирнэһи кыттаннаҕына. Хайаҕаппын? Тымахын дьоҕу. А, тыммаппын Ата профессиональный тох штанги син ботарпын. Самый бах хаһы журналбын вообще. Аҕуһун сыалай. Э, аҕуһун икки аҥар. Ата эн ыйытыйын маны. А, Спортпи диини хаан хайдах аһыгыны. Хал. Барта. Убаһа этэ, ынах этэ. Обычный тох ас. Ата бу спорт, ата бу фитнес индустрияга хаһааҥҥыттан бааргын дьарыктан хаҥалаабытыгын? Башы уруккуттан дуу или ханнык момент кэлбитэ Үс сыл буолла. Стабильно постоянно сылдьыбытым. Ол иннинэ 10 сыл перерыв. Студеннаан бүтэн баран. Надо бүттэ. Онтон бу предприниматель буоллаххына маннык дисциплина олус көмөлөһөр. Тону барыта тардылар була. Барытын тардаҕына бэйэн качествоҕын физическэй туохун Да. Оннук дии саныыбын мин холобур биир тугун тардыллар дии бу духовнай улаханнык күүскэ үлэлээтэҕинэ атыттарын иһин биир эмиэ тардылаллар эбит хаалбакка. Холобур дьарыктанар эрэ буоллаххына атыттаргын эмиэ тардан биэрэр эбиккит бу төбө үлэтин иһин эмиэ оннук курдук. Көмөлөһөр, көмөлөһөр. Бизнеска маннык улаат, бизнеһын улааттаҕына управление киирэҕин, управление киирдэххэ төбөнөр үлэлиир буолар. Этин мээнэ хамнаһа буолар. Ол иһин маннык залга ити үксүн предпринимателлэр бары кындаллар. Эн аҕаҥ алгыһын иҥэрбит, элбэҕи суулларбыт аһаппыт. Бу ханан салааххын Абы пауза туруйбут. Алекс Шанхайский шуткалара бүппэттэр. Ухтар. Маны үстэ оҥорор алтын. Ити Вадим киэнин көрбүтүм. Тугун манна былырыын оҥорбута. Эмиэ кыс күүс кыах шоуга 156 157 общий туга. Короче, бу жимним уонна тардыныыгын уонна бицепскин эбээһэбит суммаларын. Оннук рейтинг таххарбын. Аа, количествота диэ. Онно тугун бицепсым ыйааһына эмиэ да? Үс туох сумма кэлэн Оскуола сылдьан волейболлуур эбит команднай манна күүскэ. Уонна ол бириэмэҕэ атах оонньуута баардай. Ким Сергей Анатольевич кэлэн дьарыктаабыта. Онно диэн. Онно били саҕаланыытар сылдьыбытым. Онтон уҥуоҕум кыра дьарык элбэх наада иһин курдук. Еремей баар иньэ Еремей баар, Тарахов баар иһин. Үчүгэй, үчүгэй барда. Билин бу манна биллиэҕэ. Аҕа бес. Сен нормально. Аҕа 15 да. Билин мана хайдах личный толкуна. Самый ыарахан диско Маны кэтэттин даҕаны оҥорбоккун. Хантан эрэ дьарыктаныаххын баарбыт. Киир дьарыктан биири оҥорон диэбиттэр. Ханнык талаан? Жим да либо присед диэтэхтэринэ. Присед оҥоруом этэ. Присед ынырык элбэх былчыҥныла. Манна атаҕын улахан булла. Сиһиин, башка бааларын. Оны маннык чинже пояса барыта былчыҥныла почти. Манна орган имэ кирпичок түргендеріктен. Становой да шей, становой да. Эн становойдын ты явно да. Ага. Эн становойдын. Чё какой-то станок самый. Ата хайда эрэ дии. Ну хаддар. Кэлиэхтээҕин хайдах ыкса алын хайдах. Оҕо чуо это бутун. Хайда эрэ маннык илим күүһүн хидэри туттубат курдукпун. Ата маннык кыччатыахха. Бастаан саҕалыырбар хастан хаалаабытым. Төрдөн килэттэн хаалаабытым. Икки сыл анараа түһэр. Дьарыктамматан ырааппыт. Ый буолла. Ый буолла. Чэ, аҕуһан буолла. Үчүгэй результат аҕуһан билигин эйиэхэ холу хэттон килаамыта. Бэйэн эйиэхэ спокойно жимныын өссө таһынан Үчүгэй результат. Күүстээх бэйэтин кэннэр киһи результаты. Билин тардынаан дуу или бицепс көрөҕүн? Талаан. Такаятын оҥордоххуна Бицепс буолуо. Бицепстаан үчүгэй тардынан да. Ыарахан буолар да. Бэйэн туппуйдаан көрдөххө. Табастан тардыныахпын. Аа, табастан. Хаамай баттах аса дарным олоххо. Ата тикките бар. Бу Студенный. Баам. Туох силэрди? Эр киһи сааһынан тардыныахтаахпыта. Сытыста тардыныахтаах. Аша алта умматын жақан алта тардынар. Надо. Айуу. Айда. Аа, барар эбит Эни көрдүм мадан ыраатта. Ырааттаҕа дии. Кадр уһугуннум дии. Можно и потая. Ну, соһуйдум да. Соһуйан. А так бэйэн хас киһи анаабыккыный? Сен. Хаста тардынам диэн да. 15 сен. 15-ке оһуттаммытын да. Аха. 15 онтон. Хатан качайдамматым да. Умна испиппин. Айва, элик мой. Алекс тоҕол Ханна попон. Аар күтэ олоро. Конкуренция көрдүгэн. Вадим ол. Кыракый. Уоннах. Манан разминкална, разминкална. Это пустойтан разминкална хаҥала. Бу 10 кило. Ага. 10 бар. 10 бар. Көстүү, көстүү булла. Ааҕаллар да? 50, да? 50. Өссө 10 киилэ. Ачча этте киилэ алты. 10 кило харал. 6 А? 6 кило. Вадим! Вадим bir килени кебитте. Тоқтоғлу. Хайдар алтыны хайыктым бары. Алты. Ыарахан. Бу бля ол кэллэ. Киминен? Просто Атын холу. Хаҥалас Семен, Хаҥыл дим. Эй! Ах, ыарахан. Оханын. Тоҕо билим халаалар ida? А так, хаһа Вообще хаһа булааннаабыта. Аты бицепс, это Төрден иин. Отуту ламбаран деген. Отуту ламбаран төрден биһин баста төрден биһиннен. Аты булаңын толордан ди. Алтон ден айкад. Ярхан. Кыра кыра да тиийбэт курдук. Результаттаргын хаятын да. Шойда. Доволен да. Так тугун оһуйд турнигин. Билбе. Доволен буолла. 150 кило буолла. Уопсайа бүтүннүү. Ага. Ровно. Без этого, без ничего. А так киһи билиһин биир иһийэр элбэҕи баҕарар бутта дии. Тene кертер ин киһи бар буллаана. Хорохтор эйине кертиэхтэрэ дии. Мииҥҥи таһаастылаах дьоннор давай кэлин кыттын. Кэлэн ылдьыттаабыккар махтал. Иннигитин ситиһиилэри. Махтал. Эйиэхэ эмиэ. Манан ити шоубут түмүктэннэ. Лайктаан. Уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри.